tego, nie mógł zborić, to chodzi go zbunuje. Się wierty, o kapie, lewo, desno, lewo, desno. See, when you want to pick up the speed, you put the skis together. You want to slow down? Look, that's it. There you go. Good. Го Филип сега на лифт се качува. Сега на лифт го гледаш? Знаеш ги? Ја го сликам. Абе, еве го сега на лифт се качува, гледај го. Еве, гледај го сега. Сигурен си? Нема се тие панталони? О-о. Окей. Епа. Ја, значи нагоре, не отидо нагоре, се качил сигурно. Ја, окей. Ќе сликам горе. Па го видов тој со црвените панталони, го видов, ама не го видов. Филип, го тражим по јакната. Не го гледам него. Ја, ја, ми покажа, знаем. Ќе видимо, сигурно е горе со ова јута. Гледај како учи ова. Собра, ја не потвајте. Кој ти има шанса да се повредиш овде, некој да те удри, него на друга на стадиона. Пошто овде се све почетници, ќе те удри, ќе не ќе ми кажеш, ајде. Гај. Е, а не овде како Мојтески е, има исти. Гај, овде ова скија ги имам исти са. Ја, you have to go back. There you go. Push with the poles. Yeah, hold, look, hold with the poles like that. Put the poles like that and hold. So that way it doesn't push you forward. So you don't there push you on go. Him. There you go. All good right. job. There you go. So now he can move. There you go. Probably because of the kids upstairs, man. No. Think so? Obvio,
say we go, we go one run on this and then we go to the next one. Let's do that. Okay? So we have a longer ride. That's what I'm saying. Let's do that. It's not steeper or anything like that. It's just a longer ride. And it's less crowded probably. Oh man, don't fall. This is the thing that sucks on the beginner list. It's gonna be maybe start and go. Focus? Right bias. Okay. So, do you wanna go with me and Mr. Check them over? It's okay, over here. That's okay, they can go with me, Mozo will go with the other one. No, it's okay. Because I'm going to go help Alex with the kids then, and you guys ski, okay. And then I'll regroup after I take care of the boys. This time when they say, take off the skis. Focus on it, 4 sat. 2-3. Yeah. Yeah, после прикова работа до 10. Yeah, go. So. И после Михаила, то не как после, може, yeah.